Which kind wahala be this? My people, make una come o. Uncle Ebube wan kill us with dirty. Throway dirty for dustbin, mbano. Every day I go throway am for dustbin, na we dey hear for compound. Everywhere just dey smell like rotten fish. Even environmental people don tire to talk. One day, community chief priest dey pass. E no fit hold nose again. Na him shout, "Ah, Ebube! Na you dey make our gods no dey answer me. My pikin tell me say dirty fit give you light." Ebube shock. "Light? From this my nonsense dirty? Bia, leave me, I go throway am." "Yes now, my pikin say dirty smell fit turn to gas, and that gas fit cook and give you light. Na modern juju be that." "Eh, you mean am, dibia? Dirty don get promotion." Waste no be waste if you sabi use am. Leftover food, animal waste, and even toilet dirty fit change to biogas. Plastic and rubbish wey we dey burn anyhow fit still enter machine and generate electric power. This one dey even save our environment, keeping it clean, reduce smoke, and generate energy. So instead of dirty to scatter for your environment, why you no turn am into money and light? If dirty dey your environment, which one you go prefer? Make e dey smell and spoil your environment, or you prefer say e bring light and pursue darkness? If this story ginger you, abeg like, share, distribute am. And if you never subscribe before, make you try subscribe Solar Tori with Cibos, because this na the ogbonge channel where dey speak about everything wey get to do with clean energy. Till next time, na me be Cibos, and this na Solar Tori wey don turn to clean energy tori. Wado.